Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Гагра араион аҿы еиҭашьақәыргыланы иаартуп ахәыҷбаҳчақәа хԥа. Урҭ раартра даҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Хынгәымза 15 рзы иԥсы ҭазҭгьы 95 шықәса ихыҵуан еицырдыруа аҳәынҭқарратә усзуҩ Борис Адлеиба. Шәача ԥхынгәымза 14 рзы аӡхыҵрақәа рацәахеит. Аԥсны иахьаҵанакуагьы амш ҭышәынтәалам. Атема ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Пицунда ахәыҷбаҳча «Амзара» аартра ихы алаирхәит. Ашколқәа рымҵатәи аусбарҭа еиҭашьақәыргылан Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Апроект ахәԥса 102 миллион мааҭ артәоит. Ахәыҷбаҳча ф-гәыԥк аднакылартә еиԥш алшара амоуп, 30-ҩык ахәыҷқәа ахьабо. Гагра араион Багрыԥсҭа ақыҭаҿ иаатит даҽа хәыҷбаҳчакгьы. Уи аиҭашьақәыргылара рыбзоуроуп аерманцәа реилазаареи Гагра араион ахадареи. Ахәыҷбаҳча «Ашана» аартра ихы алаирхәит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Асоциалтә обиект аартын 30 шықәса рышьҭахь. Аусурақәа ирықәхарџьын 25 миллион мааҭ. Урҭ рахьтә ҩ-миллионк Гагра араион абиуџьет аҟынтәи. Гагра иаадыртыз ахәыҷбаҳча «Абырлаш» даҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит Гагра араион ахада Иури Ҳагәышьи аҵара аминистр Хана Гәынԥҳаи. Ахыбра ашьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргылара иалагеит 2023 шықәсазы. Аусурақәа нагӡан Гагра араион ахадара ахарџьала, иақәхарџьын 60 миллион мааҭ аԥара. Аԥсны Ахада Гагра араион иусура иацҵо даҭааит Багрыԥсҭа еиҿкаау Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абаза. Уаҟа аԥхынтәи апрактика иахысуеит ауниверситет абиологиа, абиохимиа афакультетқәа рстудентцәа. Бадра Гәынба хаҭала драцәажәеит. Апрактика анапхгаҩы ахада изеиҭалҳәеит астудентцәа ртеориатә дыррақәа апрактикаҿы ишышьақәдырӷәӷәо. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит астудентцәа рнапы злаку аус аҵак ду шамоу рҵараҿы. Аԥсны Ахада иара убас даҭааит Цандрыԥшьтәи алицеи-интернат аҿы еиҿкаау аԥхынтәи ахәыҷтәы лагер «Аԥеиԥш». Аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа илҳәеит ас еиԥш алагерқәа шеиҿкаау Очамчыреи Гагреи рраионқәа рҿы. Бадра Гәынба иҭабуп ҳәа реиҳәеит алагер аиҿкааҩцәа, иазгәеиҭеит аҿар рдырра аизырҳаразы аҵак ду шамоу ари аҩыза аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Иахьа алагер аҿы рыԥсы ршьоит 100-к рҿынӡа ахәыҷқәа. Иазгәаҭатәуп дара аԥсшьара мшқәа шырзеиҿыркааз Аԥсны аҵара аминистрреи асоциалтә гаԥса афонди. Арҵаҩцәа иахьа абри алагер «Аԥеиԥш» еиҿкааны измоу ахада аԥхьа унаргыланы, избан акәзар, ас еиԥш аиԥыларақәа акыр иара аҿар реибабаразгьы, агәыбылра адыркра азы акыр ихәарҭоуп ҳәа изысԥхьаӡоит. Абра ԥсышәала иаашәҳәо зегьы ԥсышәала, аԥсуа насыԥ, аԥсуа ҟазшьа аҵаҵаны иҟашәҵо, уи ҳа ҳзы гәадуроуп, избан акәзар, иароуп иахьа уажәраанӡагьы ҳаиқәырханы ҳаазго, иаҳҭахуп даараӡа ҳҿар ԥсышәала ицәажәар, иаҳҭахуп шәхәыцшьа ԥсуахар ҳҭахуп, абри инаҟашәҵо, иааҟашәҵо, убри аԥеиԥш изазеиӷьу жәдырыр сҭахуп. Ҭабуп даараӡа ақәҿиара дуқәа, аизҳазыӷьара, иара асовет мчра аныҟаз, абас еиԥш даара ирацәан аԥхара зҵаз, аибабарақәа зҵаз алагерқәа реиҿкаара. Убри атрадициа бзиа иахьа ҿыцла ихацыркуп, агәра ганы сыҟоуп алҵшәа бзиагьы шарҭо. Шәманшәалахааит, ҭынч аԥсҭазаара ҳазшаз ишәаҭәеишьааит. Бадра Гәынба Гагра араион ахадара имҩаԥнагаз аилатәара ихы алаирхәит, уи иазкын араион асоциал-економикатә ҿиара. Ҳазҭоу ашықәс фымзтәи аихшьаала ҟаҵан, урҭ рхыԥхьаӡараҿы араион ашәахтәқәа ралагалара аус аиҿкаашьа. Гагра ақалақь аӡымҩангага обиект ашьақәыргыларазы ицо аусурақәа рхыркәшара, ҿҳәара-уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан. Аԥсны Ахада Гагра араион иусутә ныҟәара иазку инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭаҿ. Ԥхынгәымза 15 рзы иԥсы ҭазҭгьы 95 шықәса ихыҵуан еицырдыруа аҳәынҭқарратәи апартиатәи усзуҩ, Аԥсуа партиа обком раԥхьатәи амаӡаныҟәгаҩ Борис Адлеиба. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба Борис Виктор-иԥа Аԥсны аҭоурых аҟны илагала азгәеиҭеит. Борис Адлеиба апатриот иашан. Иус ҭакԥхықәрала дазнеиуан, ихатә гәаанагара иман. Иԥсҭазаара зегьы иԥсадгьыл амаҵ аура иазикит. Иуаажәлар ринтересқәа рыхьчара дазықәԥон. Ҭоурыхтә хҭыск аҳасабала иахәаԥштәуп 1989 шықәса Лыхнытәи ааԥхьара иара раԥхьа инапы ахьаҵаиҩыз. Ари аҩыза ашьаҿа аҟаҵара агәаӷьра ду аҭахын. Ижәлар ринтересқәа рыхьчара дазхиан имаҵзуратә ҭыԥ аиқәырхара аасҭа. Иахьа ҳара ҳаҭыр дула даҳгәалаҳаршәоит Виктор Борис-иԥа Адлеиба. Уи ихьӡ Аԥсны аҭоурых аҟны аҭыԥ ду ааннакылоит. Ҳажәлар ргәалашәараҟны наунагӡа иаанхоит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Борис Виктор-иԥа иџьынџь ахьыҟоу Ҷлоу ақыҭа иаатит ацәыргақәҵа. Араҟа ицәыргоуп иҭаацәаратә архив аҟынтәи афотоҭыхымҭақәа. Иара даныхәыҷыз инаркны иуаажәларратә ԥсҭазаара иадҳәалаз асахьақәа цәыргоуп. Иазгәаҭатәуп ари ацәыргақәҵа шаартыз хәышықәса раԥхьа, иара убасгьы афотоқәа цәырган ацәыргақәҵатә зал хадаҿгьы. 36 шықәса раԥхьа, ииуль мза 15 ауха, аидыслара ӷәӷәақәа ҟалеит Аҟәа. Уи иахҟьаны аԥсҭбарақәа ҟалеит аԥсуаа рганахьала. 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы ақырҭуа национал-шовинистцәа иаартны ирҳәо иалагеит Аԥсны аԥсуаа ишәыдгьылӡам, ҳара иаҳтәуп ҳәа. Дара лассы-лассы Аҟәеи ареспублика егьырҭ араионқәеи рҟны ауаа рацәа злахәыз амитингқәа мҩаԥыргон. Даур Бигәаа ихьӡ зху Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ ахыбраҿы аԥенџьырқәа рыԥсахразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Уи азы аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд аҟынтәи иазоужьын аԥара. Иахьазы араҟа иԥсаххоит 32 ԥенџьыр. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоуп 13 школ, дара зегьы рҭагылазаашьа еиԥшуп, хәҭа-хәҭалатәи аишьҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгоуп. Ахыби аԥенџьырқәеи рыԥсахра азҵаара акәзар, араион ахадара аҵара усбарҭа аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Артур Торчуа иҳәеит, ашколқәа рыбжеиҳарак рҿы ишхыркәшо, шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларазы имаҷымкәа ахарџь аҭаххоит. Атәыла анапхгареи араион ахадареи иахьынӡалшо ала ари азҵаара адгылара арҭоит. Иахьазы хы-школк рҿы аԥенџьырқәа рыԥсахра мҩаԥысуеит, иҟоуп иахьахдыркәшахьоугьы, иҳәоит Торчуа. Уажәазыҳәаны аԥенџьырқәа рыԥсахра иаҿуп. Иааидкыланы 32, хыԥхьаӡарала иаҳҳәозар, абжак ҭадыргылахьеит, абжакы макьана аусура иаҿуп. Ашкол аҿы, иашоуп, даараӡа иара аԥенџьырқәа рнаҩс иҟаҵатәу рацәоуп, аҭагылазаашьа шыҟоу жәбарҭоуп, аха маҷ-маҷ ԥсыхәа ахьынӡамоу абас ацхыраарақәа мҩаԥысуеит. Гәылрыԥшь араион аҿы 13 школ ҳамоуп. Аԥенџьырқәа рганахьала иаҳҳәозар, абыржәшьҭа ахыркәшарахь ҳнеиуеит, даҽа цырақәак роуп иаҳзынхо, егьырҭ аԥенџьырқәа зегьы ԥсахуп ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит ашколқәа зегьы рҿы. Анаҩс маҷ-маҷ ԥсыхәа ахьынӡамоу ашәқәа рыԥсахра, адашьмақәа рыҟаҵара, абас аҽазыҟаҵарақәа цоит. Иҳәатәуп, ари ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи акыр шааҵуа. Ашкол еихшоуп ҩ-хәҭакны, актәи ахәҭа ижәытәтәи ҳәа иԥхьаӡоуп, уаҟа аҵара рҵоит аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа, аҩбатәи еиҳа иҿыцуп, уи уажәаԥхьа аԥенџьырқәа ԥсахын, иаанханы иҟаз акоридорқәа ракәын, иахьа ари азҵаарагьы ӡбахоит, лҳәоит ашкол адиректор. Иахьазы аҭаацәара рыцхыраарала акласстә уадақәа ремонт рызуп, ҳгәыӷуеит аԥхьаҟа ашкол аҩнысырҭақәагьы ҟаҵахап ҳәа, азгәалҭоит адиректор. Аклассқәа рниан, акабинетқәа рниан, акоридорқәа рниаӡамызт, абас аԥша шҳасуаз, ахәыҷқәагьы, ҳаргьы. Ҳҳәынҭқар ицхыраарала, ҳраион ацхыраарала иахьа алшара ҳамоуп, ҳаԥхаӡа аус ҳуртә еиԥш аԥенџьырқәа анҳаулак. Иаҳаухьеит, аҭагылара иаҿуп, ижәбоит, аусура иаҿуп. Акласстә уадақәа ҳарзааҭгылозар, уа аҭаацәа роуп хылаԥшра ҟазҵо. Даур Бигәаа ихьӡ зху Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ аҿы иҟоуп ҩ-секторк, аԥсуеи аурыси. Арҵаҩцәа ракәзар, ирызхоит. Иҳәатәуп ари ашкол ахь араион егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәи аҵара рҵарц ишаауа. Макьана актәи акласс ахь арзаҳал алазҵахьоу рхыԥхьаӡара 40-ҩык иреиҳауп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәараз амедал занашьоу Кәарҷиа Едик Ҷыка-иԥа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага аԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭыхны аӷа хәымга иҿагылаз дыруаӡәкуп Едик Бақьыз ҳәа зарҳәоз Кәарҷиа. Ауаҩԥсы дзырманшәалоз, аҟазшьа бзиақәа злаз, зыуаҩышьа ҳаракыз аӡә иакәны дыргәаладыршәоит дыздыруаз, изааигәаз иҩызцәа. Абри ахаҵа аибашьра ианалага, нас Тҟәарчал иалҵны ицақәаз рацәахеит. Иара сабашәҭаху ҳәа администрациа аҟны днеит. Администрациа уа Лашәриа ҷкәынак ус иуан, иудыруеит. Абри аҷкәын, значит, комендантская рота ҳәа еиҿыркаан, убра далан. Абри Тҟәарчал аӡәыр далалома, далҵуама, иаҳа иахьшәарҭоу аҭыԥқәа рҟны, значит, аӷьараҳәа иҩызцәа дрыцны абрахь имҩахыҵуан, абас рхы мҩаԥыргон. Иахьа ижәбоит, абра агәаҟра ҳалагылоуп. Ҳҩыза Едуард Ҷыка-иԥа дҳагхеит. Ари, нас, имԥсуа аӡәгьы дыҟам, аха ари макьана аԥсра зыхәҭамыз уаҩын акы. Аибашьраан иӷәӷәаӡаны аџьабаа ибеит. Абыржәы ишьапы днықәгылан, ихәыҷқәа ршьапы иқәгылан, рынасыԥ аниба, хәыҷык макьана дҳагымхар ҳҭахын. Аибашьра зегьы, нас, шәа шәхәыҷқәоуп, шәахаанӡам, аибашьра зегьы ихигеит аԥхьатәи амш инаркны, нас, Очамчыра. Абри аԥхьа дара аналалаз аҽны, Тҟәарчалаа зегьы ҳҽеизган аԥхьа жәылара ҳанцаз, амза 14 ауха, Тҟәарчалаагьы ҩыџьа ҭахеит убысҟан, абригь убра дҳалан. Зыԥсадгьыл амаҵ гәык-ԥсык ала иазызуаз Едик Кәарҷиа диит, дааӡеит Тҟәарчал ақалақь. Хаҵаҵас ахаарԥшра зылшоз, ихьанҭаз аамҭақәа рзын хьаҵрак ҟамҵакәа иҩызцәа рыгәҭа дгылан. Аԥсны атәылахьчара аминистрра шықәсы рацәала амаҵ азиухьан. Иуҳәар ауеит иԥсҭазаара ашықәсқәа реиҳарак иара иазикит ҳәа. Едик Кәарҷиа Ҷыка-иԥа ауаҩы, аԥсуа хаҵа, аӷьеҩ ззырҳәоз, агәыцқьа дызҭаз, агәыӷәӷәа дызҭаз, арҭ, Едик иабгьы аибашьра ду дахысхьан, снаиперс даҟан, афырхаҵа ҳәа иқьаадқәа аҩны иҟан, аха имоуӡеит, ашьҭахь абра Аԥсны даныԥсы ашьҭахь, Аԥсны афырхаҵа ҳәа ихҵан иара Ҷыка ихаҭагьы. Едик аибашьра ианалага, Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа реиԥш аԥхьатәи амш инаркны абџьар даҵагылеит. Бедиатәи ахырхарҭахь акәын еиҳарак дахьыҟаз, нас абрахь, Кәтол, Кындыӷгьы убрахь ианалала, убрахьгьы ҳаицын, Кәтол, избанзар, иаҳәшьа Кәтол рыман егьин, убра аибашьраан иаҳәшьа лҿгьы ҳаангылеит уахык. Ашәара, ахьаҵра здыруаз хаҵаӡамызт. Едик Ҷыка-иԥа Кәарҷиа ари иҩыза ахаҵа даара дмаҷны Аԥсынра азыҳәан. Ари изы аусқәа рыла ас иласны иҟамлар акәын, избанзар, убраҟара дгәыбылҩын, убраҟара аҩызара мҩаԥигон, убраҟара иԥсуара ӷәӷәан, иԥсуара аԥсуара азыҳәан даара иӷәӷәаӡаны аџьабаа ибахьан. Зегьы абри ҳашьеиҳаб, абык еиԥш зегьы-зегь ҳгәыдыҳәҳәаланы ҳиманы, пату ҳақәиҵон, ҳаҭыр ҳақәиҵон, даара иҩызара ицныҟәара уи аӷба уҭаз иаҩызан, иара уаницыз. Иусқәа бзиан, хшыҩ бзиан, даара дуаҩы цқьан, зегь ҳгәы иалоуп, ари Аԥсынра зегьы дҳагхеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга Аԥсны атәылахьчара аминистрра иеиднакылаз арра амаҵ азызуаз дырхыԥхьаӡалан, аамҭақәак рнаҩс Тҟәарчал араион арратә комиссарс далхын. Аус ицура акырӡа иманшәалан, ауаҩԥсы деиликаауан, абас ихцәажәоит иҩызцәа. Аусураҿы убраҟара ответственность ҳәа иахьӡыз убраҟара зегьы абааԥс машәыршә мыхьаат, абааԥсы дыбзиан. Зынӡа дыбзиан, зегьы рзыҳәан игәы былуан, дыҩуа дҳашьҭан, акы шәеиҵамхан, акы шәацәыԥхамшьан, есқьынгьы ҳаԥхьа дгылан. Уи ашьҭахь уажәы ассоциациа инвалидцәа дырхагылан, нас ҳҩызцәа, аҷкәынцәа, аха зман иҟаз аинвалидцәа аннеилак аӡәы ишьҭахьҟа дәықәимҵацыз, илшоз зегь ҟаиҵон, дҩыза бзиан. Ачеиџьыка азы уи аҩны уааир, ҵәыцак нымкылакәа, џьара акы уеимырҟьашьыкәа, џьара акруҿамҵакәа ахаан уоуижьӡомызт, абас иҟаз уаҩын. Аилаҩеиласқәа иҟаз Гал араион, убрахь ицатәума, иаатәума, арезерв реизгара ирацәаны иџьабаа ӷәӷәаны иадуп. Аԥсны Аԥсны. Аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара амш азын арахь имҩахыҵит хыԥхьаӡара рацәаҩыла ауааԥсыра, Аԥсны атәылахьчара аминистрра, афицерцәа реилазаара, Аԥсны аҵарауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Зысасқәа шәызчеиџьыка ҭбааз, аԥсуаа ирҟазшьоу аҵасқәа қәнагала иныҟәызгоз, зегьы ирыхьӡоз, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа зхы наганы, досу иқәнага здыруаз уаҩы лашан Едик Кәарҷиа. Хьаҳәа-ԥаҳәа имаӡамкәа, аӷьарраҳәа, иҩызцәа, иқәлацәа, ичеиџьыка бзиан, иуаҩра бзиан, иҟазшьа бзиан, Тҟәарчал пату иқәырҵон. Аԥсуара злаз анхаҩ бзиа, иҩызара, ашьха, ага, ашәарыцара зегь рыла абас еиԥш иҟаз хаҵан, аибашьра ашьҭахь иҭакәа аамҭа ара авоенкомат аҿы аус иуан. Ҳҩызцәа Аладантәи ама, аиҳабыра ама, апрезидентцәа нарыдкылан, абри аҩны иааган асасдкылара узхароуфеит ҳәа даамызт. Абас еиԥш аҭаацәа бзиа ицназгоз еиԥҵаны, ахшара бзиа ааӡаны иҟаз акәын, ақәра маҷны игеит, ҳгәы далоуп дахьҳагхаз зегьы. Едик Кәарҷиа иааӡеит ҩыџьа ахшара, ирызҳауеит имаҭацәа. Аԥсны аҵеи анышә дамардеит дахьиз, дахьааӡаз иқалақь гәакьа Тҟәарчал. Алхас Ԥсардиа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҟалаз амшцәгьа иахҟьаны Ԥсҳәыҟа ухазгало амҩа аӡы иҵнаӡәӡәааит. Атранспорт еимдара еиԥҟьеит, лашарада иаанхеит. Абри атәы иҳәеит ақыҭаҿы абылра аҽацәыхьчаратә пост аиҳабы Сергеи Зинченко Аԥсны Пресс иеиҭаз аинформациаҿы. Аҟәа араион ахада Алхас Ҷыҭанаа Спутник иеиҭаз аинтервиу аҿы иҳәеит, ҳреспублика анапхгара амшцәгьа иҟанаҵаз ахҟьаԥҟьақәа аԥырҟәҟәааразы ацхыраара шыҟанаҵо. Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, афатәи амедикаментқәеи рзы рзымхара шыҟам, ауаа рыԥсҭазаара ашәарҭара ишҭагылам. Шәача ԥхынгәымза 14 рзы аӡхыҵрақәа рацәахеит. Ԥхынгәымза 15 рзы шьыжьнаҵы Аԥсны иахьаҵанакуа аҭыԥқәа рҿы ақәыршҩы алеира иалагеит, аха сааҭ бжакала еилгеит. Амшқәа еилгама, мамзаргьы Шәачатәи ациклон Аԥсныҟа ахы архама? Атема ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Ԥхынгәы 15 рзы ақәыршҩы ауит Аԥсны иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы. Азныказ Шәача иҟаз амшцәгьа Аԥсныҟа иаама ҳәа агәаанагара ҟалеит. Ҳаҽрымаҳдеит аҳауагәаҭаҩцәа, абар дара ирҳәо. Ҳазҭоу амза азы ашәарҭара зҵо ақәыршыҩқәа, ауааԥсыра аԥырхага рынаҭартә еиԥш, ус еиԥш иаҳбаӡом. Иахьа ҳнапы злаку ҳус ала ҳсалацәажәозар, иҳамоу аибыҭақәа иаҳдырбо ала исҳәар сылшоит, амза, нас 15-16 рзы аиҭакрақәа иҟаз иахҟьаны, уи еиҳараӡак Краснодар атәыла аҿацәаҿы ишазыԥшыз еиԥш иаабоит, аха Аԥсны ус ҳазыԥшӡамызт, иара убри азоуп егьзрылаҳамҳәазгьы. 20 рынахыс умак алашарақәа ҟалоит, убри азы, ҳәара аҭахума, амшын аӡы аԥхаррагьы ашьҭыҵра иаҿуп. Аԥхын аҳауа аԥхарра шыҳаракугьы адгьыл ақәа иазыԥшуп. Уи ԥсабарала Анцәа адунеи иаҭәеишьаз цәырҵроуп. Убас Шәача ԥхынгәымза 14 рзы аӡхыҵрақәа рацәахеит, ауаа рыҩнаҭақәа рышҭақәа ӡыла иҭәит. Аспециалистцәа изларҳәо ала, уажәазы Аԥсны ашәарҭара ыҟам. Аҟәа иахьаҵанакуа амш аԥхарра ацлоит уаха инаркны. Аԥсны ашьхақәа иахьрыҵанакуа аамҭа-аамҭалатәи ақәалеирақәа еиҭа ҩымш-хымш азгәаҭоуп. Аԥсны иахьаҵанакуа иааизакны амш еилгоит арыцхә 20 рынахыс. Уажәазы бжьаратәла иаҳҳәозар, аҳауа аԥхарра 27 градус инаӡоит, еиҳарак аҳауа аԥхарра ахьаҵоу Гагра иаԥну адгьылқәа рҿоуп. Ԥхынгәы 20 рзы ашьақәыӷәӷәара иаргәаҟуа, агәачымазара змоу уҳәа ауаа рзы амра ахьхоит цәгьала, уи иахылҵло ашәахәақәа асааҭ ашьыжь 12 инаркны шьыбжьон 16 сааҭынӡа рҽацәырыхьчалароуп ҳәа аарыцҳауеит аҳауагәаҭаҩцәа. Адгьылқәа абри амшын иазааигәоу аҿы аргыларақәа анымҩаԥысуа, убра аспециалистцәа ргәаанагара даараӡа зҿлымҳара аамԥшыр, аԥхьаҟа убри Дагестан ақалақь аҿгьы ижәдыруеит, ахаӷәӷәа рынаҭеит Шәачагьы еиҳараӡак. Абас еиԥш, убриоуп изыхҟьо, ҳәара аҭахума, абри аӡы аԥхарреи иаауа аҳауа ахьшәашәеи реиҿагылареи. Иара ари аҭыԥ ааннакылоит аԥхын мзақәа рзы акәӡам, иара ашықәс аҩныҵҟа убыс еиԥшын аиҭакрақәа ҟалеит, абнақәа хшьаауп, еиуеиԥшым аргыларақәа анымҩаԥысуа, абри аӡиасқәа, иаҳа имаҷу аӡиасқәа, убырҭ аӡыршьҭрақәа рыцқьалатәуп, избанзар ақәыршҩы анлеиуа, убырҭ иаҳа иҭәуеит иласны, аӡиас дуқәа раҵкьыс. Уи хымш инеиԥынкылан ақәыршҩы леироуп аӡиас дуқәа ҭәырцаз. Ихәыҷу аӡиасқәа 2-3 сааҭ рыҩныҵҟьала ақәыршҩы аан иҭәуеит, азы убриоуп ааха ӷәӷәагь зрынаҭо. Иааизакны аԥхынра аҳауа зеиԥшрахо атәы ҳҳәозар, ҵыԥх аасҭа сынтәатәи аԥхынра иаҳа ишоурахоит. Убасгьы нанҳәа мзазы аҳауагәаҭаҩцәа ишырҳәо ала, ажәҩан иаанаго ақәыршҩы аԥшасрақәеи аӡхыҵрақәеи ацуп. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аԥшьаша ԥхынгәымза 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, идыдуеит. Ҽынла 21-26 градус ишоурахоит, уахынла 16-21 градус, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.